obo balai kai jora kedak ma haisi kabang ma bisi engi thangka piaba o jora o afruni jora bai o jora besek tamo ngai tong seng jot tono seng wan chok na nago ang sanane mutto kabang ma musung haibaro jora balai kesep sini dam nei jora si jora rijak maisana rok tongo tekisa sesana thalanya ni bagai haibaro hambai riwi nang tini pai nai poila dofana hamjak na nei gaiseng je leader je songjak orok se poila kaham na nangrao o kokang kabang ma jaga sai thango tini jeng reform khainani o committee no taisa ketal khai song lainani kebaba committee ketal kasam ni bising tongrok nai kebaba thangnai obono kaisa raida o sengcharo senambai rika TSF ni constituency no je sijak bini constituency je sijak bini সংবিধান no je sijak obono engnai aisi gai aboni bagai ang sanani musung mane gai lai thangnai kesam rok sak tharai borok kabangma samung khaikya ang sanani musumani abono tabuk je phainai ketal lok noroko o kesam rok ni selai se ketal lok bai kai teibo batai lai samung no naithok kai klaiman obosang norok no sanani musungbu tamani kai o jora belai kai batai lemani jora o jora osung batai mani bising kai samung klai thangman yang kai जों sini lago जों success kaimanya all life sini life is in struggle o sengsaro thangai thangnani bagai potre pot samung ma khayo ke baba delhi labor khayo ke baba sak sak ni khetono khayo ke baba je government ni job khaine ro gobini duty ma thango je baniya khaine ro gobini baniya khaine ni bagai bo phalno ko ma thango aboni bagai potre po jottono tongo haisi aboni bagai ang leader of no sanani musungmani narok TSF gesam tabuko TSF tongko TSF tongoi thanai bufang watei phai ha norombai bufang kagai kalai thangkai o bufang no pal khai songsawoi habai nang bono krak khai teseri dikhai obufang haina hai yarang soroi thango TSF obo hai kaina haisi TSF ne all life o jora se jora angmani jora o potre pot TSF no slide nani sabai nani bagai kabangma borok nini ani borok no boia nini borok ni bisingono kabangma jangjal khayoi TSF no sabainya naikha haipano TSF kubai tongmani bagai TSF no kebo sabai mangla o hasa kane jesa rangganang jesa phan ganang phanong thon nang boro sabai mangla nang srapjani bagai o TSF no kare tei organization khaipano nang srapjani bagai kai thangmano kusogangai thangmano phiaba nang abo jara kedekma bisi kedekma tongai mangla tang ni bagai hingkai TSF o dofani bagai na khai phayo o TSF ni bising dei kabangma pot report CPM पर हिंदी कांग्रेस पर हिंदी BJP पर हिंदी IPP पर हिंदी मौत हावा पर हिंदी जत्तो जागा न TSF नि मेंबर रो TSF नि कसम लीडर रो आजागा थंगै लीडर सिबो थंगै सामुं खायो आबरो हनो TSF नि बथाय आं तिनि सानामु सुमानि गाय नों पार्टी Potrepot party o India o Tripura o kabangma tongo phiaba nang jesa party phona khaidi TSF na hamia khlaini bagai nang ajagata thangdi dofani je borok common issue dofani issue ro je borok hamjago o dofani issue na nang support khaidi TSF ni bisingtei kabangma potrepot samung chai thangka o kogro no sanani gai sabo sabaya jora nango tini sini opera rock kaisa point tei potra pot sai thang kaisi o kok jottono nangmani tini kuboi sukruboi sanani gai jora kabang manango o jora kisao sukruboi kebo saimanya
Norokbo Shanghai Norokbo Sakra Engnai Bisi Gabang Ma Engai Thanai Ang Norok Nathini Koina Musumani Tai Kesam je TSF Klai Thanai Tini Orok Grifano Ang Borok No Kobok Nani Musumani Gai TSF Na Hamzagai Dofana Hamzagai Nang je Samong Klai Thangmani O Hamzak Nani O Subanani Tapok Dihina Yang Borok No Koina Musungu Ang Tini Sanari Musung Yapana Ang Kok No Ang Sanari Nangai Thangka TSF Tini Srek Zara Office grey ko na hinimano office man mani o segang si man ko sek bisi lai thangka TSF office grey ko o jara sing TSF na jikon sakabano room jikon sakabano sing sanawai rika o nok jikon sana sing bahai kai tori nani sing abasi wan sokna nango watai phaibana nang lela nani jorale manka o jikon sana nang puan nani kotor kanyane nang wansok yakai ni ani laibo seng TSF natai kotor seng khai nang lag aboni bagai tini dophaba kabangma ganang tongo kabangma officer kotor tongo nang kisa bokisa ri khaise abo haina sik koplong ang thango ang aboni bagai ang tini oro sanamu sumani ani jaga tumum agor tolawo ani adak kanit jaga tong hakai ang TSF ragno nor pagai hini 2 gondang pagai ri kamon obakha tongphano ani yakso giani pagai ang ri manjaya piaba sini NLFT ano oro sini nai kom nong nani khasongo tamne bagai kai sini o leader of the phano sini borok sinia aboni bagai sini leader sini hero rokno sing sini na nango nini leader rokno nang sini angkai nini live bano nang siang kakai apa taitano sasinai apa sanasi kok keren kamu apa nih bagai nini live nini all live umat nini hari history no seng sina nango seng TSF kami TSF no sini hamzah ke seng sugia o sini ha bahai tongmani TSF bahai kaya besek tama engka rignai bahai kanjak ka TSF tama kai tukka roman script tinisak jara sejagai tongmani obo jottono hano hamjagai sini kokkai sini TSF rokki bagai se aboni bagai seng peila ka seng sakno se seng hamjakna nangrao se tongmani ang jem mangsa gang norok na subanai obo ani smile ang tay kok salia